Асқар Ұзабаев бұл жолы да режиссер Жеңгетай қызметін атқарып жүр ме? Фильмнің барысында, оның алдында, одан кейін, ол махаббат енді өмір бақи өшпейді. Құпия, скрытый махаббат, байқасаңыздар. Дизайнер Биші Жадо әншілікке бет бұрды. Қатысып жүрмін вокалға. Арғай көрсетпей қой. Өлең айтпай қойшы. Ұнамады, шошытты. Өкінішті әрине. Айта берсен, 31 арнада.